жағалауға барып келейік. Мен тайпаны көрдім. Ағылшындар ұрлаған үнді көсемі. Акума! Скуанто! Ханымдар мен мырзалар, өзімнің Плимут кеме ұйымының атынан сіздерге жаңа әлемнен келген жабай адамды көрсетуге рұқсат етіңіздер. Ұстаңдар оны! Дереу оны ұстаңдар! Туманды Альбион жағалауындағы қуған. Ташы жереге сүйретілген, қауырсын тағынған жалаң аш өндіс өркенетті қалада ғайып болды. 8-ші қараша. Скванто. Жауынгер туралы аңыз.